te mea 2004 mai ia teie mea, e 2014, ʻaita i toʻohia i ʻō te matahiti 2014, te faʻaoti-roa-raʻahia ia. Teie mau māuruuru. 10 matahiti i muri mai i teie mahana tē māuruuru ra te feiā ravaʻai, inaha maoti tā rātou papa ture ʻāpī, haʻamaitaʻihia tō rātou tiʻaraʻa rave ʻohipa e pāruru-atoʻa-hia rātou i te fare turuta. 170 miria te tāpura faufaʻa teie ia Pōrīnetia nō te matahiti 2025, tāpura faufaʻa ʻo tei maraʻa i niʻa i te faito 5 miria 700 mirioni, te tumu ʻua maraʻa te moni ʻāvaʻe te mau rave ʻohipa a te hau, maraʻa atoʻa te moni tuʻuhia i roto i te pū e tauturuhia ra e te hau fenua. E nō te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti e fātata mai ra, piti uaina ʻāpī ʻo tei matara, e uaina ʻuoʻuo teie ʻānoʻihia i te vanira, 3 matahiti tō te hōʻē taureʻareʻa nō te fenua tūtonuraʻa i niʻa i te ʻōpuaraʻa, turuhia ʻoia i te hōʻē taʻata hāmani uaina nō te fenua Farāni. Hoa here mā, fāriʻi mai ia i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru, 20 nō teie ʻāvaʻe nō Novema, i roto i tā tātou veʻa. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou i te pō mahana pae i maʻiri ia tātou, tō te faʻatereraʻa Moetai Brotherson, faʻataeraʻa i tāna tāpura faufaʻa, te tāpura faufaʻa Pōrīnetia nō teie matahiti 2025, i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tāpura faufaʻa ʻo tei maraʻa i niʻa i te faito 5 miria 700 mirioni, ʻia faʻaau-anaʻe-hia i te tāpura faufaʻa nō te matahiti i maʻiri ia tātou. Te tumu, ʻua maraʻa te moni i ō mai i roto i te ʻāfata e te reira, nō roto mai i te mau tute, maraʻa atoʻa te moni ʻāvaʻe te mau rave ʻohipa a te hau, nā reira atoʻa hoʻi te moni ʻo tei tuʻuhia i roto i te mau taiete, e tauturuhia ra e te hau fenua, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Matahi Horahi. 170 miria 285 mirioni tāpura faufaʻa 2025 Pōrīnetia, hau i te 5 miria 739 mirioni maraʻaraʻa ʻia faʻaauhia i tō teie matahiti. 126 miria tiʻahapa nō te tereraʻa ʻohipa, 44 miria tiʻahapa nō te faʻatupuraʻa ʻohipa, e ʻia hiʻo hōhonuhia, 85 i niʻa i te hānere o te ʻāpī a te fenua, mau tute numerahia e 5 miria 700 mirioni hau, ʻia ʻāmuihia, 128 miria 765 mirioni. Rahi atu ā te taʻata i te tutehia i hiʻoraʻa, 16 i niʻa i te hānere o te tute i niʻa i te māʻa e te pape monamona, te māʻa ʻavaʻava e te māʻa hinu, faʻaʻohipahia i te mahana mātāmua nō Tenuare. 800 mirioni o te tute i ō mai, ʻāpiti-atoʻa-hia mai te hōʻē tute 1 miria 600 mirioni nō te mōrī, tuʻuhia i roto i nā ʻāfata e toru. Nō te tute o te poroʻiraʻa tauihaʻa i roto ia Oteania, tē ʻōpua ra te faʻatereraʻa fenua e faʻaiti mai mā te ʻite atoʻa ra ē, e ʻere ʻoia i te hōʻē tuhaʻa moni e 270 mirioni. Tautoʻoraʻa te fenua, e nati e te mau hau nō te hiʻo atoʻa i te māʻa māmā. I mua i te moni hoʻo o te oraraʻa, 1 miria te tute numerahia i te fenua i ō mai, i niʻa i te hoʻoraʻa o te fenua e te faufaʻa. I roto atoʻa ra i te tāpura faufaʻa hau i te 3 miria te maraʻaraʻa o te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa a te hau, rauʻaroahia 35 miria. Tāpiri atoʻa mai i te tārahu a te fenua 17 miria 300 mirioni, tītauhia iāna i te faʻahoʻi. Hiʻopoʻa maitaʻi i te tereraʻa faufaʻa a te mau piha ʻohipa, tā te tāvini poro noa na i roto i te tau porititaraʻa, ʻōhie ʻore rā i te faʻaʻohipa. Taui tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, ʻua ruru te mau mero nō te fare raumaire, te reira nō te tuatāpapa i te papa ture ʻāpī a te feiā ravaʻai ʻo tei ʻore i haʻamaitaʻihia, 10 tiʻahapa matahiti i teie nei. I teie rā mahana tē māuruuru ra te feiā ravaʻai, inaha maoti teie papa ture ʻāpī e haʻamaitaʻihia tō rātou tiʻaraʻa taʻata rave ʻohipa, hau roa atu, pāruru-atoʻa-hia rātou e te reira i te fare turuta. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai Tauhiti Tauniua Musan, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Désiré Teivao. I roto i teie papa ture ʻāpī a te feiā ravaʻai, tūraʻihia te tau tāmatamataraʻa a te hōʻē taʻata ravaʻai i te faito 120 mahana. Tōna auraʻa, tei niʻa atu ia te moni ʻāvaʻe i te mea e ʻaufauhia nei. Fānaʻo atoʻa te mau rave ʻohipa i te tau haʻapiʻipiʻiraʻa ʻohipa i ʻerehia e rātou mai te matahiti 2013 ra, i te taime ʻa haʻamauhia ai teie papa ture. Te fifi o teie mau tiʻa i teie poʻipoʻi, tei niʻa ia i te mau tute a te fare turuutaʻa. I teie mahana, ʻua tū te manaʻo e tute i niʻa i te hōʻē moni tahua, ʻia au i te tiʻaraʻa ʻohipa o te taʻata ravaʻai i niʻa i te pahī. E aha tō haʻapaʻo haere atoʻa te mau, nā hea parau nei, mau tute, i niʻa i te taʻatoʻaraʻa te mau moni. E fānaʻohia nei te mau taʻata haere nei e taiʻa. ʻUa tuai ia te manaʻo, e fāriʻi te mau mau tuhaʻa moni i tuʻuhia atu nā mātou, e ʻua fāriʻi atoʻa mai te hau fenua, e ʻāpeʻe atoʻa i teie mau fatu taiete, nō te mea, teie mahana, e tuhaʻa rahi atoʻa tā rātou e amo. Nō niʻa i te mau déclaration e parau nei tāua, e nō niʻa atoʻa i te mau moni congé impayé. ʻAhani, ʻaita te manaʻo o te mau rave ʻohipa, tō te fenua, e tō te mau fatu pahī i hōʻē, e faʻahoʻihia te haʻamaraʻaraʻa tute i niʻa i te moni hoʻo o te iʻa. ʻIa au te aupupu nō te feiā rāvaʻai nā tua, e maitaʻi mai te parau o te rāvaʻai i Pōrīnetia nā roto i te mau faʻanahonahoraʻa ʻāpī. Tē toe noa ra te haʻamana hope roa raʻa te ture a te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Māuruuru nō te mea, e pārururaʻa ia tō te feiā rāvaʻai, e tē vai ra tā rātou moni tuhaʻa, e faʻaea nei rātou i te tautai, e tē vai ra tā rātou moni, parau tātou ē, e faʻaea nei ʻōna i te ʻohipa i te fare, parauhia nā roto i te reo tīpē congé, tē vai ra tā rātou i teie nei. I tōna pae, ʻua haʻapāpū ā te faʻatere hau nō te rāvaʻai i te feiā tautai nō Raʻiātea, te faʻanahonahoraʻa o te hōʻē papa ture taʻa ʻē nō rātou, papa ture tiaʻihia nō te ʻōmuaraʻa matahiti 2025. Haere tātou i teie nei te ʻoire nō ʻArue, ʻaita te manaʻo o te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire tō te pae iti e tō te pae rahi e tūʻati ra, i niʻa i te parau nō tā rātou fare ʻoire, tātāʻi ānei, ʻaore rā, vāvāhi roa nō te patu i te hōʻē fare ʻāpī, inaha hoʻi e ʻere ā tahi ra, ʻa tuatāpapahia ai teie tumu parau, terā mai te mau tātararaʻa mai roto mai iā Rara Humahaʻa. Umeume noa ra te manaʻo i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō ʻArue, te uiraʻa i teie mahana, tātāʻi mā te faʻatura te paturaʻa tumu, ʻaore rā vāvāhi nō te faʻaʻāpī roa iāna, i teie mahana, tē tiʻa nei te pae pātoʻi nō te faʻaʻite te faufaʻa o teie ʻōpuaraʻa. I roto i terā manaʻo rahi roa nō te faʻaʻāpī faʻahou o teie fare, tē vai ra paʻi ia terā manaʻo ē, e hōroʻa paʻi te ʻohipa i roto i tō tātou feiā ʻāpī, e faʻaʻāpī atoʻa i te tahi mau feiā, hinaʻaro ra i te tōroʻa nō te hāmani paturaʻa ānei i te tahi fare, ʻaore rā. Tā, e riro paʻi terā hōroʻaraʻa ʻohipa i roto i te ʻoire. ʻIa ora i te pae rahi, ʻaita e tano e faʻatura ʻore tā rātou faʻaotiraʻa, inaha i te reo o Jackie Briand, e ʻere ā tahi ra teie tumu parau i tuatāpapahia, ʻua faʻatura noa te pae rahi i te mau faʻaotiraʻa i muri i te mau tītorotororaʻa i ravehia. I roto i te puʻe tau tā te feiā i faʻatere mai i te ʻoire, ʻua hau 20 matahiti. ʻAita hōʻē tōtā tā rātou i tuʻu i roto i te fare. ʻAita hōʻē noa e tōtā. ʻAita e rae ra, ʻaita e pene ʻāpoʻo. ʻAore roa. Mātou i tae mai i niʻa i te faʻatereraʻa. ʻUa haere noa mātou i niʻa i te faʻaueraʻa, nō roto mai i te tītorotororaʻa, e parau ra ē tātara. Tōna auraʻa ra, e tātara ia teie fare. E aha te vāhi tāfifi i roto i te feruriraʻa? ʻAita rā tātou e nehenehe e hua nane, nō te mea te pereraʻa i roto i teie nei faʻanahonahoraʻa, te hau farāni. ʻŌna teie e pere nei, tae roa ʻōna i te tiʻaraʻa mai i mua ia mātou i te parauraʻa ē, e nehenehe mātou e hōroʻa atu 80 i niʻa i te hānere o te haʻamāuʻaraʻa nō te tātāʻiraʻa, tōna auraʻa ra, tē hoʻo ra ʻōna i tō mātou tiʻaraʻa mana. I niʻa i terā faito e 80 i niʻa i te hānere, i niʻa i terā mirioni tāna e manaʻo ra. E ʻere mātou te feiā hoʻo aʻe ia. Faʻatura te manaʻo o nā pae e piti, te feiā tā te tāvana ʻoire nō ʻArue e tītau ra, mā te hinaʻaro atoʻa ra e faʻahoʻi te faʻaotiraʻa i roto i te manaʻo o te huiraʻatira. I roto i te ʻaitauiraʻa nō teie tumu parau, ʻua hutihuti riʻi hoʻi te manaʻo. E māuruuru atoʻa. I reira atoʻa tātou i ʻite, tē vai ra te tahi marae, te mātāmua i ʻō, e tē vai atu ra. ʻUa faʻahiti, ʻua haʻapāpūhia, tē vai ra hoʻi terā marae? E, tē vai ra, nō reira i roto i te tītauraʻa i te huiraʻatira, e ʻite te huiraʻatira, e haʻapiʻiraʻa atoʻa, ʻaore rā, e haʻamāramarama hou faʻahou atu, i ʻite rātou te parau nō te Saint-Ange, e te parau nō te vāhi, nā mua aʻe te Saint-Ange i patuhia mai ai. Nō reira, ʻaita tōʻu, ʻaita vau huru ra e hou faʻahou atu, e hoʻi i mua i te huiraʻatira, ʻo tāʻu atoʻa ia e hinaʻaro ra, tā te huiraʻatira hinaʻaro, tā mātou atoʻa ia e rave. Tei roto noa te tāvana ʻoire te tiaʻiraʻa i te tītorotororaʻa a te faʻatere hau nō te taʻere, nō te tuatāpapa te parau o teie vāhi hau ʻa patu ai teie fare, i reira e faʻahoʻi-roa-hia i roto i te faʻaotiraʻa hope a te huiraʻatira. I te pae nō te, i teie poʻipoʻi ʻua tāpapa atu te mau rave ʻohipa nō te fare maʻi nō Taʻaone i te fare ʻupa rāua e tere ra nō te fāriʻiraʻa i te mau taʻata ʻo tei haere atu e hōroʻa i tō rātou toto, e nō te pitiraʻa o te matahiti. ʻIa ravehia ai teie ʻohipa i te fare ʻupa rau, rahi te taʻata ʻo tei tāpapa atu, e aha hoʻi e ʻore ai, nā te taʻi navenave o te mau ʻupaʻupa i fāriʻi mai i teie mau taʻata mai te haʻapāpūhia mai Aroma Teriʻi Teau i niʻa i te mau hōhoʻa, Laure Philibert. Te ʻupaʻupa nō te faʻaʻoaʻoa i te taʻata hōroʻa toto. Te ʻupaʻupa nō te faʻaātea te māuiui o te putanira. C'est moins stressant. E iti mai te taiā, marū noa ʻoe i te hōroʻaraʻa toto, eʻita atoʻa ʻoe e tīaʻi maoro. Enfin, et moins long, du coup. Noa atu ē, e ʻere teie ʻupaʻupa i te mau ʻupaʻupa mātauhia tō tātou tariʻa i te faʻaroʻo, teie rā, mai teie e parauhia nei, e tāmarū te ʻupaʻupa i te mau peʻapeʻa atoʻa. Mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa. E mea taui atoʻa te musique nō tā tātou mea e hōroʻa. E mai te peu, e tauiraʻa rahi teie hōroʻaraʻa toto nā roto i te ʻupaʻupa, nō te feiā hōroʻa, e tauiraʻa rahi atoʻa nō te mau tūʻati maʻi. Rāveʻa nō mātou e ʻite i te mau ʻohipa ʻāpī, haere i rāpae i te fare maʻi, fārerei i te feiā haʻuti ʻupaʻupa, rātou tē piri mai ia mātou. Te pitiraʻa teie o te matahiti ʻa faʻatupuhia ai teie hōroʻaraʻa toto i te fare ʻohipa rau. Te tumu, tē ʻitehia ra ē, mea rahi aʻe te taʻata hōroʻa e tāpapa mai. Et on dit. E te parau-atoʻa-hia ra, hōroʻa i te toto nā roto i te ʻupaʻupa, e toto maitaʻi aʻe, e rātou tē fānaʻo i te toto, tiʻaturi mātou ē, e ora roa tō rātou maʻi. E tē tiʻaturi-atoʻa-hia ra ē, e faʻatupuhia teie hōroʻaraʻa toto i te fare ʻohipa rau nei, hōʻē aʻe taime i te matahiti. Taui tā tātou parau, ʻua ʻite ānei ʻoutou e hōmā, e nehenehe e hāmani te uaina mā te ʻānoʻi i te vānira? I teie mahana piti huru uaina ʻuaʻua o tei matara ʻāpī mai, ʻānoʻihia i te vānira, ʻōpuaraʻa teie, ferurihia mai te hōʻē taureʻareʻa nō te fenua nei, turuhia rā ʻoia i roto i teie nei ʻōpuaraʻa e te hōʻē taʻata hāmani uaina nō te fenua Farāni. E aha te huru o teie uaina ʻāpī, mea monamona ānei? ʻO Tānaia Bennett i haere roa atu e tāmata nō tātou. Te vānira i roto i te uaina, raveraʻa manaʻo-ʻore-hia teie. Mea nā roto i te hōʻē tāmāʻaraʻa i te tau haʻapiʻiraʻa o Honoariʻi rāua Fareata i te fenua Farāni i te ʻoire nō Bordeaux, teie manaʻo i te fāraʻa mai. Tē tāmāʻa noa ra māua i te tahi mau taʻata faʻaʻapu vini tā māua e hinaʻaro ra e rohi nā muri. Mea nā reira te manaʻo e ʻānoʻi i te vānira i te uaina te fāraʻa mai. E ʻere roa atu nā māua e feruri nā rātou. Taua taime, mea ʻata te parauraʻa mai ē, ʻoiʻoi roa māua i te haʻapāpū e manaʻo tano teie. Inaha, mea au nā māua te faufaʻa e vai nei i te fenua, mea au atoʻa nā māua te faufaʻa e vai nei i taua tuhaʻa fenua. Mea nā reira māua te parauraʻa ē, ʻāmui e piti taʻere, piti huru raveraʻa e piti faufaʻa nātura faʻahiahia, pāpū, manuia hoʻi. ʻA toru matahiti i teie nei, ʻua faʻaoti roa rāua i faʻatupu i taua ʻōpuaraʻa, tāpiri atu ra ʻo Honoariʻi i te hōʻē o tōna metua i Moʻorea, e faʻaʻapu nei i te vānira, e ʻua fānaʻo ʻoia e piri i te 10 kiro vānira. Très honnêtement, non. E hoa, faʻaʻite atu au iā ʻoe ʻaita vau i manaʻo e faʻatupu-roa-hia teie ʻōpuaraʻa. Te aniraʻa mai o Honoariʻi i te tahi vānira, ʻua hōroʻa iho ā vau. Nā ʻō mai ʻōna, e tāmata ʻōna e tāpiri atu i te hōʻē taʻata faʻaʻapu vine, nō te hāmaniraʻa ia i te hōʻē uaina e te vānira. ʻUa fāriʻi mai iho ā taua taʻata, e i teie nei, ʻua matara mai e piti uaina ʻuoʻuo, e tiʻa ia i teie nei e tāmata roa e hiʻo atu paʻi, e au ānei tō tātou mau taʻata. Si les Polynésiens vont apprécier. Toru matahiti i muri iho, tē faʻaʻīhia nei te mau mōhina i teie uaina māere mau. Mai te peu e riro vetahi i te huru e i teie huru raveraʻa, tē haʻapāpū nei ʻo Honoariʻi ē, ʻua faito māitehia te monamona o te vānira. Forcément un vin à la vanille. Pāpū, hōʻē uaina hāmanihia i te vānira, e huru ʻē hoʻi te taʻata. Terā rā, tē tītau nei mātou i te taʻata e haere mai e tāmata. Rahi te mau hoa tei tāmata roa, e i te pae hopeʻa, ʻua au roa rātou, e ʻaita e huru ʻē faʻahou. I teie taime ʻo Pōrīnetia anaʻe terā e fānaʻo ra i teie uaina, muri iho e tāmata māua e tapihoʻo roa i te ara. ʻUa ʻite rā māua e rāveʻa pāpū ā teie nō te faʻatiani faʻahou i te parau nō te vānira nō te fenua. Piri i te 100 mōhina uaina ʻuoʻuo e vānira tō roto tē tapihoʻohia, e te reira i te fenua anaʻe ia. Terā, faʻaʻite mai tātou i teie nei i te parau nō teie ʻori ahi, e ʻori teie nō te fenua Hamoa, terā rā, e ʻori atoʻa teie e faʻaʻohipahia ra e te mau taureʻareʻa haere roa i te feiā paʻari i ō tātou nei, piti tataʻuraʻa o tē tārenahia i teie ʻāvaʻe, te auraʻa ra tītauhia i te mau feiā e faʻaō atu i roto i te tataʻuraʻa ʻia faʻaineine maitaʻi ia rātou. Nō teie pō, e hiʻo mai tātou i te faʻaineineraʻa e ravehia ra i te fare haʻapiʻiraʻa ʻori ahi Tapairu Tahiti, ʻo tei iritihia ʻa piti noa ʻāvaʻe i teie nei, ʻo tā Andy Abbey haere roa atu e hiʻo nō tātou. I roto noa i te ārea e piti ʻāvaʻe, ʻua anaʻehia 40 piahi mai te faito 4 matahiti, e hau atu i te 18 matahiti, e ʻua ʻitehia tō rātou ʻanaʻanatae nō te tataʻuraʻa e piri mai ra. E rave rahi te uʻi ʻāpī, ʻo rātou te mau toa nō ananahi, e mea ʻanaʻanatae nāʻu e faʻaineine te uʻi ʻāpī. Nō te faʻaineineraʻa tō ananahi, ʻia tāmau noa te ʻori ahi, tē ʻūʻana ra teie mahana, e tē tupu maite ra. Et ça se passe bien. ʻUa haʻamata ʻo Teraʻi Areva i te ʻohipa ʻori ahi nā muri i tōna metua tāne iā Léon, ʻaito nō Pōrīnetia Mātāmua roa i te matahiti 1999 ra. 60 matahiti tōna i teie mahana, e tē tāmau noa ra ʻoia i te ʻōpere i tōna ʻite i te uʻi ʻāpī. Terā mau rā tamariʻi e tō rātou mata ʻanaʻana, matamata mea e purapura, e ʻite na rātou, e pūai faʻahou paʻi tō rātou hinaʻaro e rave terā mea ʻohipa ʻori auahi. Tāʻu ʻohipa, hāmani rā tā rātou mau tipi, tauitauiraʻa, faʻaitoito ānei e pūai o te auahi, e pauroa e tītauhia e faʻanaho maitaʻi, e ʻere te ʻohipa haʻuti te auahi, ā, mai te peu e ʻere mea tītiʻa maitaʻihia, e nehenehe e pāpaʻa. Tē faʻahiahia nei ʻo Léon e mātaʻitaʻi i te mau taureʻareʻa ʻāpī i te taime faʻaineineraʻa, ʻua pāpū e amo te mau piahi o te fare haʻapiʻiraʻa Tapairu Tahiti i te roʻo o te fenua, i te tataʻuraʻa siva ʻāfi, ʻo tei tupu mai te 28 tae atu i te 30 nō Novema. E aho ʻāpī teie nō te ʻori ahi, tē faʻaineinehia ra te mau toa nō ananahi. Faʻaʻite mai tātou i teie nei te parau nō te tūʻaro ʻāmui, nā tūʻaro e toru, te padel, te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te tahua, e te tāʻiriraʻa pōpō ʻūpeʻa, tūʻaro teie e maraʻa marū noa ra i te fenua nei, te tumu ia e faʻatupuhia ai te hōʻē tataʻuraʻa piʻihia U-Padel Cup, e tupu te reira i roto i te fare tūʻaro AS Phoenix i Punaʻauia, nō teie tataʻuraʻa e maha atoʻa tahua ʻāpī ʻo tei ʻāvari-roa-hia. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Davidson Bennett, e te mau hoa Olivier Huc. Mai te mea ra ē tē ʻūʻana noa atu ra teie tūʻaro ʻātiti aʻe ia i teie nei ao, hōʻē ā ia e huru i te fenua nei. Rave rahi māʻona tei tāmata i teie tūʻaro ʻāpī, taiʻohia 100 rahiraʻa vahine, e 200 tāne tei tāpura i tō rātou iʻoa nō teie tataʻuraʻa rahi, U-Padel Cup faʻatupuhia i niʻa i te tahua ʻāpī nō Phoenix. Les hommes, c'était bouclé quasi en 2 heures et demie, 3 heures. 2 hora noa i te ʻāfa, te tāpaʻoraʻa iʻoa a te mau tāne i te ʻiritiraʻahia. Haere mai ai te mau vahine, ʻua ʻī te taʻata haʻuti i tomo i roto i teie nei tataʻuraʻa. Tūʻaro faʻahiahia roa teie nō te ʻaitauri, haʻuti, fārerei, te tahi e te tahi. Qui permet en fait aux uns aux autres de se rencontrer et de partager de bons moments. Rahi te taʻata ruru nei i roto i te tūʻaro padel tei riro ei haʻutiraʻa faʻahiahia. E mea rahi taʻata e haere mai i teie tūʻaro. E mea ʻahiahia roa, nō te mea, mea rahi taʻata tē haere mai. E vau atoʻa, tē haere atoʻa mai nei vau nō teie tūʻaro. E ʻaita, mea ʻahiahia roa. Hou te ʻiritiraʻa o te tataʻuraʻa, ʻua vai mū te taʻata, 1 miniti te roa. Inaha, ʻua hiʻa te pou o te tāʻatiraʻa AS Phoenix, Sylvain Jouan, i roto i tōna 93raʻa ia o te matahiti. Oui, il nous a quittés hier soir. Inapō ra tō mātou pāpā rūʻau i te revaraʻa. ʻUa haʻamau hoʻi i te tāʻatiraʻa Phoenix i te matahiti 1977 ra, 40 matahiti te amo-noa-raʻa e te tīʻaʻauraʻa i tā mātou nei pupu, nāna atoʻa hoʻi i hoʻo mai te mau tāfenua nō te haʻamauraʻa ia i te mau mahora haʻatūʻaro. ʻUa ʻite mata roa hoʻi te ʻaito i nā tahua ʻāpī e maha atoʻa ra, te hāmaniraʻahia e 8 ʻāvaʻe i te roa nō te hōʻē haʻamāuʻaraʻa 200 mirioni farāne. Terā mau tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai teie ia faʻaararaʻa nō roto mai te pū pereraʻa nō Papeʻete, tē faʻaarahia ra ia ʻoutou tei haʻuti i te pere Euromillions, i te reira i te 15 nō te ʻāvaʻe Novema nei, hōʻē taʻata nō te fenua nei ʻo tē tanohia 100 mirioni toata farāne, hōroʻahia i teie taʻata 60 mahana, nō te haereraʻa atu e tiʻi i teie tano tāna, tītau atoʻa ra iāna e ʻāfaʻi atu i teie tīteti tano nāna. Nō reira, ʻa pāheru maitaʻi iho mai roto i tā ʻoutou mau ʻete i teie nei nūmera tano. Terā, nā te parau faʻahope roa i teie veʻa nā tātou i roto noa maʻa te miti mai te mātauhia e Mā Mathieu, tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou te roaraʻa o teie ʻāruʻi, fārerei ā tātou ānānahi pō, te aroha e rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.